Bisan kadto ka na, kadto ka Calaudan. Ano na, kita mga pamilya nga di, probinsya, mga pamilya. Ay, sus! Adi la, adi la kami. Adi sa Red Horse. Ano na, lumakat ka niya na, nagpainom ka, tapos mabalik ka lagi, ah. Makusog ka nga nainom. Maupay it lawas niya na paglakat. Naman. Maupay ka na yun. Pagbalik nimo, mas makurkusog ka pa. Una-una, ano mo. Diri ako matuog, diri ako matuog. Diri nakakaya. Diri makakaya ako pagtuog. Una-una, lumakat ka. Maupay it imo lawas. Dapat pagbalik, mas maupay. Pagbalik nimo, maupay pa it imo lawas kontra. Diri man mas maupay amon. Pagbalik nimo. Ay, kita hiton. Ay, ay, pagbalik nimo, maupay pa it imo lawas. Ayaw pagpakawaran, pagpakaon, kun ano man karaon ngadto ha iyo. Kaon it maupay. Ayaw. Kaon kun, kaon kun ano man karaonon. Basta. Pagbalik nimo, mag-iinom pa kita. Kun ano it imo ginpainom niya na, mas pa it imo ipapainom ha amon. Tama. Kay niya na, kun ano kay niya na, lower ka man niya na, sunod, masugad ka ito. Higher or higher. Wow. Masugad ka ito. Niya na, go, go, go. Niya na, sugad ka ito niya na. Sunod, masugad ka ito. Diri ta nasabot it kinabuhi nga kuan kita. Maunhan. Maunhan pa kita. Niya na, baga sugad lagi niya na. Sunod, masugad pa kita. Bangin pagbalik mo, una, pagbalik mo, magkikirigta pa kita, bangin, basta, magkikirigta pa kita, una na ato. Try, try. Try. Patalastas. Okay na. Okay na. Pakilala mo. Okay na. Basta. Try. Pakilala mo muna to kay Gigo, kay Jed. Basta, pagbalik mo, maupay it imo lawas. Basta mabalik ka pa, sunod nga mga tuig, mabalik pa sa tuig. Maupay it iya lawas. Maupay it imo lawas. It imo lawas, maupay. Kun diri ka kaon hin maupay, kay pagbalik mo, waray magbabago ha aton. Kun ano mo ako nakilala, amo la gihap. Kun ano ikaw nakilala, amo la gihap. Ayaw pagbago. Sugad ka la ito. Ayun.